Ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірге Аликезет. Бүгін біздер Uncharted дейміз, сондай бір ойынды ойнайтын боламыз. Яғни бізге подписчиктер айтқан болатын, одна из нас сияқты сондай ойын керемет деп, достар. Міне басталды, давайте сіздер осындай контентті күттіңдер. Лайктарыңды аямай басыңдар, және де каналға тіркелеміз. Төменде подписаться деген қызыл кнопка бар. Я, достар, қараңдар, одна из нас тағдай бір жігіт... Кәдімгідей рөлде ойнайды екен. Қараңдар, толқында келе жатырмыз. Ойбай, дауысы деген мықты енді. Не де болса дауысы қатты тұр. Артымызда бір құп келе жатыр, күреке. Қараңдар, қасында дауысы бар еще. Йоу, достар, графика 1080-ге қойыңдар. Смело Full HD мен. Мә, біз уже қайықты жүргіземіз, қараңдар. Ой, мықты. Алдымызда арал бар екен. Қараңдар. Ага, островқа қарай жүр деп тұрғы бізге деген. Так, былай-былай, не істеуге болады дейтінен, а, былай бұруға болады екен, қараңдар. Жақсы, түсінікті, қараңдар. Йо, қанша қайық қуалап жүр бізді, достар. Сұмдық қоймау. Давай, ата. А, налар. Не де? Қуға болама наларды. Давай, соғып көрек. Қуға болама наларды. Давай, атамыз, оқ тиіп кетпесін. Давай, уақыт тиді маған е. Жар жібересің ғой. Давай, құрту керек қайықтарды. Артта тағы да бітер емес мына қайықтар. Тек аралға қарай жүруіміз керек бізге. Мына өлетін балдар молаға жүгіреді деп маған қарай жүгірді ғой бәрі. Давай, атыңдар. Ой, бізге соқ. Мынау біздікіне де үлкен қайық екен. Йо, еще. Грандемет па, бірден мен атып отыр ғой, граната ма, бірден аңғара. Абайлау керек. Бала, экшн басталмай жатып тұрса, мықты деймін ол. Давай те, лайктарыңды аямай басыңдар, біздер білмей... Так, точно ма? Біздер сценарий бойынша суға түстік пе, или өзім түсіп кеттім? Ба, жоқ, нормай, кино. Қараңдар, сюжеттерің қара, қалай басталып жатыр. О, іздеп жүр. Давай. Үңгейміз астына. Ой, келдік. Ой, мотор келдік. Мықты достар. Лайктарын аямаңдар. Так, біздерге тағы да жоғары қарай сүңгуіміз керек. Бізге, короче, суға түсе аламыз деп көрсетіп тұр. Так, баратырым. Мына біздің қайық қой. Бардым, келдім. Мін, ұста. Ой, мін сеш. О, мына жартуасы не істеп жүр? Мен болды. Так, моторчик бұзылып қалған. Йо, тұр. Қатсамыз, ұрса, қараңдар. Так, жарып жүретін бөлчик бірдеңе жоқ па? Мен олар автомат көт отыр, қойын әй. Мен мұны мүшкісін өлгермет. О, бейті батайқыш. Бұрақ тейіп кетер. Ой, мұны. На, хедшот, мерген деп отпасақ. Уау, отып қолды ғой. Оу, налар жарылды. Өздеріне өздері атып алып, прикиньте. Так, оқтаймыз, қай жерде? Тағы да келді мыналар. Оу, екі мына жерде. На, мышканы деген чувствительный скутер керек екен. О, кетті. На, бір оқ, екі оқ, үш оқ. Давай, на толқыннан қозғал, батылмай отырып, мен біз қызарып кеттік, былай етейікші. А, міне, осылай да тиеді екен, болды ғой. Ана тірі ме? Ой, мынау. Ай, жөндеш болай, кетейік. Болды, анау да кетті. Қайық өзімен жүріп кетеді, қара. Готов дейді, ой, сау болшы. Давай. Ай, F-пен ұрып болады. Затаймыз кетті, қаш. Қапқызып кетті. Ештеген көрінбейді дейді, әне алдымызда кет. Тастар бар, жартастар, абайдаймыз. Бір соғамыз. Пока азайды. Азайды, достар. О, жоқ, құтылды ғой деймін. Мынау деген мықты, ойбай, жартасты қара. Достар, аямай лайк. Давайте, смело сіздер лайк бассаңдар. Мен сіздерге сразу шығарам. Бізге тағы бір қайық өртеніп келіп соқты. Масқара. Натан,
Натан дейді. Не болды? Натан. Не болды? Ну что нам с тобой делать? Ну, бала кезме? Жаңа жігіттің? Наверняка сам устал от нотации, я устала их читать. Или папасы ма жаңа? Вот теперь просидишь тут выходные со мной, а все поехали развлекаться. Мне плевать. Да, в этом-то вся и беда. Монах? Не понимаю, почему только я наказан? Потому что драку начал ты. Он отнял мою книжку. Ты вылез к кому-то? Просила же не носить ее с собой. Не балангур сиспетте? Он не имел права ее отнимать. А ты имел право сразу махать кулаками? Что мне это? Мин к там тартол ты, ты вылез к петте. Ты вылез к таптам балган жоқ дейді он. А в чем еще? Ал, басқа? Неден бұл төбелес? Айтшы. Ни в чем. Айтпайым дейді ол. На исповеди скажу. Айтпайым дейді. Бірдеңе үшін төбелескен. Әкесін бірдеңесі жамандаған шығар. Что бы я ни делала, ты упорно хочешь пойти по стопам своего бедного непутевого брата. Смотреть больно. Есікті қатты жапты, чота үрей шығып қалды ойын. Тәәәәк. Найзаға ойнап жатыр ма, далада? А, біздер екі адам бұл ойнаймыз бұсында қалай? А, ой, мұн ол ма свет жағы отқан. Қашайын деп отыр, достырын ауылы. Біз бә, қаштыратын? Беттігін. О, мұн ол кәм мақты ғой? На вола, жив-жиген розгала давай. Уй, я бай, лец, ушк бедерсин где. Полезли наверх. Уй, халат, халат. Не, скользко. А, тайрах ты идва. Мудам. О. Мемон, ассасин сиях тоду, сэр, карандар. Ох, осар, жоқ. А, не, оно было где-то только. Какая бара там была, это мин... Их было, ты мин гера. О! А ты что говоришь, выйди на? Заганаемся. И потом была и гарей. Мы, ассасин всех, ты же... Ой, не дикен. Так, тихонечко. Вот это там выйди. А, не скивер, походу. Так, ну... Врачтардың кабинеті ғой, еп, ау, деп ана бір көзің жұмып тұрм. Әріптерді қарайтын жер ғой. Ой-ой. А это не наша задача, помогать таким мальчикам. Что, обделяя вниманием десяток других под моей опекой? Мен жәлейт отыр, оно директор одим. Что вы хотите от меня? Вы сами знаете. Нет, я пока не готов сдаться. Этого не избежать. Вот что. Я поговорю с ним утром. Иртинг, таиртинг, он мне сюлисем жахсмадит. Доброй ночи, отец. Айрлюту неке дейді? Сестра. А, надо, отец дейді, улесен дерма, надо не. Ага. Так. Біз қайда кетеміз, ана есікке ма? Ого, мое досье. Угу. Оқып алыңдар. Енді? Ой, тасып кету керек пе? Алып кетші үште көметіңді. Штоп тебя. Так, мына жерге тұрды ол бізге. Надо к тому окну. А, ана терезеге бару керек екен бізге. Смела ғой, қазір шығамыз да қашамыз. Ну давай. Эй, мынау. Беги, сестра. Мынау бара тұр ғой ана жаққа қарай. W-ді басып тұрып, Shift-ті басасың дейді. А, ана маған қарап тұр. Что-то маған қарап тұр жынды ма? Мә, темекі шегіп отырам тығылып. Ұятсыз, көргенсіз. Давай, W. Үй, жарты басын, әққа қара, үй.
Натан. Кур, вот кулактан гайерды. Сен айтып берем директорге, сен темек шектің. Айтып берем көрдім, бірақ ол сенбейді маған. Так, жақсы, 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 W-ді басамыз, когда возможно, дейді. А, былай ма? Давай, давай, давай. Арғара, арғара, бұл түтін далаға шар. О! Нормаль. Так, енді. Арғара тағы. Бұры шақыр отыр. Лақтыр жүрді ойды мәне темекін. Кілтім домытып кеттім дейді. Эй, абайла. Емен түс. Көт ана оны жүнді ма? Не істеп жүр? Давай. Мұн, омықты ойын екен достар, а? Не дегенмен, сіздер қайдан табасындар осы ойындарды? Ассасин ғой мұны отырған? О, сұмдық маған ұнайды осында, жартасқа мініп жүрді. Мә, еші жақындатып қарауға болады екен бұлай. Жоғарға мінудің орнына төменге түсіп кетіппін ғой мен жынды. Мына еші тез-тез сол жерден басталады екен, жақсы. А, бүйтіп мінем деп түсіп кеткенмін ғой төменге. Так, сен қайдасың, ай? Мен қалай барамын мен саған? Эй, көттіш анау, оны зыпылдап қайда барады? Жермен барам ба мен саған онда? Ух, ұстап жетісті. Аха. Былай барым керек онда, бақпады. Тек, сонда жа, мужиктер қайда кетіп қалды мен түсінбедім. Или ға, бастала ма, анау просто бала ма түсінді. А, не, кетіп тұрсын. Біліп тұрым еді, қазір атыр түсіп алайын. А, тұрбамен мен ит тұрып қой біз. Иә, иә, тұрбамен. Тұрба тұр ғой. Жоғарға міне алмаймын, мына жаққа секіре алмаймын. Былай тұрып секірсек қалай болады? Ей, ту, қасқа жібермешеш қолыңды. Секіршеш, мен секір деп атырмын ғой мына жерге. Так, мен мынадан... Ей, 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 мынау қай жерден бастап кеткен? Ой, мен ана жерден бастайын деп отырсам. Так. Былай мінеміз. Әй, мына жерде. Ат жүгірмейді екен де, анау. Ұшпен тоқ өткізді. Аха. Негізі дұрыс келе жатырмын мен мына жерде. Ақылды трубаға неге секіре алмай тұр? Секіруім керекпін ба былай? Төменге. Жоғары. Ага. Жди на месте. О, жабысқансың ғой. Давай, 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 давай. Хорош. Келдім мен. Сонда сен, а, жаңа екеуі ма мынау? Никогда нельзя расслабляться. Ладно. Рад тебя видеть, братишка. Что это? Да ладно, опять? Ерунда. Ты обещал не лезть на рожон. Он говорил про нас гадость. А, мана, мана хайлей тоси, аган сяхты, тин тек пулы интересен деп, типа. Мы тупые, а мама в аду, потому ну, что... Ну, кем вагаса. Тебя дразнят, потому что ты ведешься, ясно? Ты обращай все в шутку. Так, своим беду, сэр, комментария жазындар. Ты меня слушай, не повторяй за мной. Баск, что стал отряд? А то простынешь. Брах, ты снять чармс, кино всех толпстыган го, тарандер. Зачем ты сюда залез-то? Если монашки увидят, вызовут копов. У меня для тебя сюрприз. Рождества, что ли, ждать? Какой? Он снаружи. А говорил мне лезть на рожон. Монах, а ель горсы. Не шахрад, полиция шахрад уводит. Мен саған сюрпризім бар дейді ол. Кеттік сюрпризім көрек. Вот это прыжок. Бізге прыжокті үйретті шешет. А, қолдан ұста дейме. О, жақсы, жақсы. Адна из нас еске түсіп атыр. Оны екіншісі... PlayStation-ге шыққан ғой, достар. Әлі компьютерге шыққан жоқ. Компьютерге шықсын, түсіреміз ғой. Ой, ана жерде ойық бар ма? Мә, еще айқайлейді, Джейк дей ма, менің есім Джейк-ау дейін, бірдеңе деп.
Как чигрет на того метра, мен? А, много мы чигрем. А, мне таптым контрол икем. Как поживает отец Даффи? Он там один нормальный. Навестил бы его. Много же таким. Сосиньен алған банан. Уф, мақты де. Енді қопырап отырмын мен дастарына. Давай, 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 давай. А, өйсет, баса беру керек емін мұны. Қара, қара, та, екінші папетке, қара. Хопа. Қара, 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 қара. Хоп. Мән, ол Нью-Йорк па, не пелі қала оны. Жақындап қалдық дейді ғой, давай қайсы. Келдік қой, қайсы сюрпризің. Ескілтіп кетті демеш. Черт. Захлопнулась. Я... вроде... я камушком придавил. Ну и пускай. Аспен, тірек бөйті бөйтін дейді. Поверху? А, тасы әне жетір ғой. Сейчас увидишь. Оу, жеппен білеміз ба? Смотри. Точно көтерем а? Мен демеш? Тен бірінші, өзің бірінші бол? А ты умеешь? Ну, раз или два. Ну, давай. Жіп жібер маған. Так, удерживайте. Ага. Жақсы, жақсы, қараңдар. Мен енді. Не істеп тұр айналайын, секіршеш енді. А, не ақта мінесің бе? А ты чем занимаешься? Так, работаю. А как девушка? Какая? А, Кристал. Ну, мы то вместе, то не вместе. Вот сейчас не вместе. Так. Әлі жүреміз бе жаң, жақындақ болдық деп өте, ейді, есік жақындық болды ол бірақ, да? Айналдыр жүреді ол. Тот не бьет! Ой. Ты сможешь! Алыстан секіру көрік. Давай. Жүгір? Смело, смело, смело. Видал? Расплюнуть. Бейік жер, а? Бұны шын өмірді қайталап жүрмеңдер, достар. Вообще қайталамаңдар, бұл өміріңізге зиян. Просто тек бұл ойын. Бұл балдар шынай өмірде де істей алмайды бұны, дәмісін. Өтір жетіп қой. Но клево же. Ага, еще как. Сюда. Аңғарыш, қалай зырған айт. Кекіргенде. Спаймыз. Эй, эй. Ай, не өкетті біз өйстіп, төбеді жүреміз атыс патыс қайда біз жаңа балдар күті отыр ғой бізді. Оу, мұнай жұсыңар. Жоғырға мен түші бұл. Ұста, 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 ұста. Бұры тері. Упс, это ведь не грех, по-моему грех. Болды ма, тағы жіп па? Мәй, енді анандай қараңдар. Анығы жақында секіру керек. Ну, вперед. Лай, салбанг деп тұрамыз да. Қараңдар, достар. Опа! Изи. Ой, ну сразу встеді. Ой, сен. Ой, ой, ой. Көмектесей ма? Нормально, ма. Енді қайда? Тағы жіп па? Ой-ой, ну мне қасы кіру көлі ма? Қайдам білем мен? Алсы шарты тұрсам. Давай. Ой, секіру мені тау күніміз құрсын. Забирайся на колокольню. Не запрыгну. Кетті мезір ғана. Құлады әне. Кетті.
Не пилену сихр пикин бастамай жат. Атыс қайда жаңа? Күшті бастау батырет? Забирайся на колокольню. Не запрыгну. Ну так обойди. На, сихр дейді ма? Қалай секірем мені? Бұнда жиегімен түсейік төменге. Бұлай бара ғойық құрсын. Ана, секір алмайын, кішкентай бола ғойын. Кесіп кіре ғойық. Ал. Красивый вид, а? Да. Кесіп вид әдем ма? Күшті. Ты уже залезал на крышу? Вот конкретно на эту? Нет. Но... Ассасин ғой тұрған досы. В общих чертах. Жақсы ойын ба мынау? Комментария жазыңдар, қайда кетті мынау? Төбе кетті ма? Төмен кетті ма? Алда не жүр екен ғой? Смотри, учись. Не жерде күтті дейді ғой. Құлады қасқа. Кетті. Мен оның зырғынып барып. Базар жоқ. Ладно, Нейт, давай. Ал, достар, қараңдар, зырғанаймыз да. Құлап барады, секіріп кетеміз ал. Кеттік ал. Құстады. Олар ей құрсын, аты сайқшы. Не істеп жүрін алар? Получилось. Ага. Ну, конечно. Бастамасы ол, достар, әлі басталған жоқ тұрыс. Ой, әлі не. Тағы мінеміз деме қойш. А знаешь что? Жібіңді тастай ғой, шайналайын. Болды, түтінбен сүйікті. Мә. Серьезно? Үзіп бітерім ол. А я за тобой. Молодец, Нейтан. Ну что, попробуем? Құлап бітер сәдіп. Йо, жіп қалай ұстағанды көрдің ба? Құлап баратып, достар. Құстай алмай қалдым. Әне, мәсі қылайсындар, шынан бірді қайталамаңдар. Пек, нан қараңдар, бұлай? Молодец, Нейтан. А, бұлай алып-алып олады екен, мен алып-алып қайтадан істедім жаңа, көрдіңдер ма? Ну что, попробуем. Уақ, жаңа, секіруім керек еді. Давай, артқа. Алға. Эй, жетпе қалды, көтерілу керек екен қой. Уақ, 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 қасқа бейшара. Так, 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 қиындау сәл, қиындау. Мына жерге жалғаймыз. Молодец, Нейтан. Ну что, попробуем? Көтерілеміз. Көтерілеміз. Эй, ну жынды алып тастаған ес. Мына жерде өте алмай жатырмын мен. Қара, бірінші бейтеміз. Молодец, Нейтан. Ну что, попробуем? Если начать тянуться, можно прыгать. Она лестница окутили грубо. Пойдем, ты мне сугр пойли. Ого. Да, да, салфанг даймс. О, стад мавахара. Уф. Мало тез гелево я таким тик. Юринга мы до опытный. Профи. Болды ма түсеміз бе енді жерге? Не? Не болды? Не болды? Ладно, после тебя. Менен кейін дейді, қайда? Түсеміз өте менге ол? Ух, жақсы болды. Әйтеуір түстік ау төменге. Әйтеуір түстік ау құрсын. Вот и все. Сөлмай кетем ба деп едім мен. Ага. Посмотри. Вау. 250 кубов? Да ты что, смеешься? Махта, махта. А 500 кубов не хочешь? Двухцилиндровый. Да ладно. Махта, достар, ал кеттік. Эй, обижаешь. Видишь ли, братец, чтоб ты знал? Я изменился. Купил на свои кровные. Давай, садись. Что?
А, решил устроить мне праздник. Что, совесть нечиста? Знаешь, ты у меня чересчур умный. Ладно. Давай, Кит, ты чешешь? У меня работа. Хорошая. Но есть один нюанс. Нет, жұмысым күшті жақсы дейді, жұмысым бар дейді. Бірақ бір жаман, бір алысқа кетуім керек дейді. Ну, на год. Мә, бір жылға дұлса. Я быстро вернусь, соскучиться не успеешь. Бросаешь. Бір жылға кетем дейді, мен тастап кетесім ба дейді. Тебе что, мало меня в приюте бросить? Как ты можешь так поступать? Да я для тебя стараюсь. Зарабатываю для нас обоих. Через пару лет ты выйдешь. Через пару лет? Я хочу с тобой. Мен ақша табам дейді ғой, екеуміз үшін. Концы с концами. На, үлкен дейді. Заработаем. Понимаю, приют тебя бесит. Ты не понимаешь. Но пока тебе там будет лучше. Приют деген, короче, анандай, бая, біз итпақтық қой, сол сияқты бұл балалар үйі деймін жаңағы. Жизнь вообще штука нечестная. Но мы справляемся. Так? Давай, қолымыздан келеді. Жақсы екен ойын, достар. Байк не единственный мой сюрприз. Видать, второй придется испортить. Что? Я нашел мамины вещи. То, что продал отец, я нашел покупателя. Если ты врешь, чтобы я не злился. Нет, клянусь. Где? Мама мы сатын тауып дейді, әкеміз сатқан. Как татушна. Тебе идея их забрать? То есть украсть? Брось, какая же это кража, если вещи наши? Боюсь, копы могут не согласиться. А мы не будем попадаться. Урлак путем зима зона, типа. Брах, без взятым сгода и тода. Давай, Куриган. Сидигина. Ну, готов? О, да. Графика супер дусара. Итган. О, сити уискин на бала. Түрмеге түскен соңында, түрмеге түскенбіз достар өзі. Ұрлық түрі қорлық деген осы міне. Жынды ойын сияқты достар, лайк басын міне өзі басталды үлкейді. Я так просто не возьмеш, приятель. Үлкейді, ана ағасы қайды екен. Үсін, давай, давай. Мафия есіме түсіп кетті, мафия екі деген. Давай, F, атака. Қалай. Қалай. Мексикано, қазір итальян оғылам мен сен, На, қалай, блок, блок, блок қайда. На, мені ұдар менді. Блок, блок, на, ена түйіліскен мұқты кен осы. Түрмеде, на, осындай жабылып кететін жаманда, на. Мен саған, өй, не болып қайырғы жабылып, өй. Напросился. Аргора, что жмёр? Тома, это пендехо. Он удар махтули сиде. Теперь попался. Дали у меня палиса. Эй, я вылю, вылю, вылю. Вах, вах, вах. Синсендердом. Синсендердом. Морнжардом. Асим, мин. Курси тим где-то. Уйбай, уйбай, уйбай. Аспа, аспа, аспа. Трат меня. Курги жоп, курги жоп. Давай, давай, давай. Ой, один түбілес, палчыққа батып, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай. Тап қалт. Мұқты кен түбілес, достар, қараңдар. Ұр, ұр. Тоқтат бәші, шай. Полиция кәтірді дойдын. Voy a matar, gringo, come mierda. Mis angles, te corsetem. Te voy a sacar tiras por el culo. А, полиция, мынау полициялар ма? Ой, мен сендерді кәдімгі түрмедегі адамдар шығар десем. Полициялар қоп-қоңыр кей болады екен достар. Мә, түрмедеміз, прикиньте. Мақты түрмедегі өмір. Мафия есіме түсіп кетті ғой, кәдімгі қараш. Открой. Ашты дескі. Өсіміз арам, боқ-боқ. Туалет-то где? Перед тобой. Удачи. Ага. Грасиас. Алсаң керек болса. Түрмеден қашу керек қой енді, да? Йо, енді қызық басталды біне, достар. Ойын деп осыны айт енді. Рахмет маған айтқан подписчиктер. Адуши мықты ойын екен. Онап жатыр. До конца түсіреміз, лайктарыңды басыңдар, тек каналға тіркеліңдер. Осы үшінші каналды да давайте 1 миллионға жеткізсек, артымызға 3-ші алтын кнопканы іліп қоймаймыз ба? Бұйырса оған да жетерміз, достар, давайте смело. Тұр дейді, ұштаң атты ма?
Кровать тоже жоқ, не жоқ, но туалетсің сондай камераға сондай салып қоятын походу. Не туалет жоқ, ішінде не кровать, жататын жер жоқ. Эй, өзім жүрем, эй, өзім жүрем, қойыңдарш. О, адуу емес, дейді, тозақтың орны дей ма, типа? Адуу болмайлы. Так, маған бір сөйлесу келіп тұр ма? Ағам емес пе жаңағы? А, ой, полицейлер ма, ну ладно. Йо, термин гарингар застар. Так, жоғарға дейді, мексикантыстар ма, бірдеңе о тілдері. Неге қат жүрмейді, ну? Так. Ворот наш, деді он. Ашып тұр есікті, мен келатқанда түсіндіңдер ма? Басты екен келатыр, түрменің бірінші главары келатыр. Енді төбелес кетті жаңа? Тағы төбелесеміз бе не? Эй, мексикано! Өткен болу, ой! Қалай, не? Чө там, е? Не әңгі айтып тұрсың, қаз, ұлба аржанды дәуді қыра. О, төбелесеміз бе? Да у тебя есть фанаты. Восторженная публика. Жо, түрлерін бара кілең түрмеде қылмыскерлердің. Қаз, не қылсақ, не қыламыз, қаз, давай. Төбелесек, төбелесеміз ол. А, мен кісенде балып барады ғой, мен бір жаққа қарай. Жо там? Не ол? Ой, не? Бәрін қарап қалдыңдар ғой маған, ей. Кірем бе мынаққа? Открыть ворота. А онда ло левас? Es una sorpresa. Ворот наш дейді. Құршы үйір болмай ма? Дивердеді. Күліп атыр, не мына жерде не? Бізге подарка. А, испанский ма аналар? Что ты сказал? Испанский ма, мексиканский ма? Ууу, мына жерге ұрады екен ғой аналар. Қинайын деп ма не? Қинайсыңдар ма не? Аналар қинап атыр ана. Абайла, абайла, ана қолыңды ана абайла. Мына жерде қинап атыр қасқан. Бейшара. Ойбай, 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 ойбай. Қайда барамын? Ойбай, ойбай, ұстап, жібер, жібер, болды. Бара тұрмын, бара тұрмын. Мен қайда алып бара тұр дейді, кәрі көресің дейді. Мына түрмеге алып барады. А, сен өзің бара бер, мен жаққа жаймен тығылып қалу болмай ма? Тығылып қалу болмай ма? О, болды, мен көрмейсің, жоқпын мен. Жоқпын мен, көрмейсің. Мен жоқпын, тығылып қалдым. Жүр дейді ол ма? Олай қарай кетсем олай болады. Дейліп. А, кім? Не қылсақ келсек? Ой, мамау. Қайды алып баратсындар мен жердің астына? А, өзіңді ергетсім бөт жүр. Да, ничего подозрительно. Сен мен жүрсің кішкен қорқыншты месті? Это же не кабинет надзирателя, да? Подвал ма, анау бірден ел? Олға дейді ол. Да, я понял. А, қашып кетеміз ба? Мен жіберейін деп отырайын, походу. Сюда. Сюда? Ай, сау болшы, мен шығарып жібердім, а? Біліп едім, добрый человек екен. Мә, керемет, қараңдаршы. Ты наручники снимешь? Хочу в долю. А, мен босатайын тұр. На все, что ты там найдешь. Хочу в долю. Бірақ долямды бердік маған. Задача была дать нам зайти и выйти, и все. И все? Да я ради вас своей шкурой рискую. Да, и Рейв тебе за это очень хорошо платит. Да. Хорошо, но мало. Тебе говорили не открывать. Да, мне также говорили не брать взятки, не водить сюда никого и не бить заключенных. И тем не менее. Давай поосторожнее, этой бумажке 300 лет. Так. Я служил в команде капитана Генри Эвери. Знаешь, кто это? Это пират. Пират, который взял самую большую добычу в истории и унес с ней ноги. Я почитал. Молодец. Больше может... 400 миллионов долларов в золоте и камнях. И все с одного корабля. С Ганки Савая. Да. Да, я в курсе истории. Лайк.
Давай, к делу. Так, так. Я сижу на самом верху испанской тюрьмы. А, Испания, как? Уповаю, что однажды кто-нибудь придет в это адово место, примет мой крест и отыщет... Адовое, я богатство. О, ну, что ты хочешь? Райские богатства. Минибусок, чего, китинь? Не-не-не-не-не-не-не. Вы с дружками купили себе пропуск в это адово место не ради одной метафоры. Хочу в долю. Ладно, сделаем так. Я обыщу камеру. Если 300 лет спустя там еще осталось что-то ценное, обсудишь вопрос с Рейфом. Давай уже. Петимскис. Письмо. Или Бусатма. Por favor. Как ты туда заберешься? Ручками. А может, вообще ты полезешь? Ты же хочешь в долю. Шире, не сверни. Чем это идет? Всем бахшан. Постараюсь. Алап тұрған дейді. Сеғым наяқтан қалай түсесін дейді ты. Он полымен дейді. Принес, что я просил. Да. Спрятал прямо здесь. Под столом. У ящика. Қайс ящик. Стол қайс. Мәә, қараңда. Бу-бу-бу-бу-бу. Вот, расплюнуть. Эк. О, ну табиғат тұрыңдар, достар, ей. Йо-кам. Арғарай бару керек қойынды бізге. Бұлай секірсек, не боламыз ана жаққа біне бұрын. Ой, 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 шошық бетті ғой. Кетті ма, ау? Кетті, ау, мен түрмеден босат жөрді, сау болсын. А, астына бірдеңелер қойыпты ғой. Вот мы и в деле. Ен секралам мен алысқа. Так. Мы қалай секреміз? А, мынаны қолдан деп тұр. Это должно сработать. А, кәдімгідей, одна из нас, эй. Пол компания шығарған емес ол ойынды. Пара. Тюремная камера. А, камера, не. Мне туда добраться. Бить, блин, бить. Оп. Погнали. Что? Хаска. Ибей. Хаска. Стоп, ми. Сразу стоит чарди видом уже, она балах соп. Скину тальчо галгурики могу бы. А, енді болатын еді, қараш. Сразу. Болды. Жеп сразу жиналып қалады, жақсы екен. Так, мәә, қараш, нам мұхитты. Так, асықпаймыз. Давай. Былай. Так. Ага, ага. Ой, шошып кеттім ғой. Не несеміз? Не несеміз? А, мына қырына міну керек. Ага. Ой, яка масса сен ғой мынау тұрған. Тут можно съехать. Қақта құлап кетеді. Эй, мынандай ғой. Ой, жіппен кәмі базар жоқ. Енді анаған іліну керек, достар, қараңдар. Сындығы. Видел бы это, Сэм. Сэм көрсе ғой дейді мынаны. Сэм үлкейіп кеткен шығар одан сайын, братаны. О, келдік қой міне. Вперед и наверх. Мәә, мынаны қара, витті қараңдар ена. Йо, лайк, осындай витті көру керек қой міне. Арман ғой бұндай вид. Так, енді қайда кетеміз? Йо, ой, тат. Анаға міну керек негізі бізге. Анаға кіру керек. А, ана төбесі міну керек бізге. Төбесі міну керек. Давай, о. Эй, жынды, мынау адам шошытып не істеп жүр? Опас. Ста.
Хорош. Камера на самой вершине. Бұл барды, не барды? Ой, вай, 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 адам шошта берді, дауысты жаман екен. Не. Бұлай жүрдейді, или бұлай жүрдейді. Не, түсінбедім. Бізге төбемен жүру керек онда бұлай. Оза сын күтпей ма? Бұлай да тесіктер бар екен. Аға. Анаға мен алмаймыз. Дәл бұлай жүреміз. Бұлай да бар алмаймыз, а? Эк, ойлану керек болды оны. Негізі бұлай дұрыс сияқты төменге түсіп. Бұлай. Вот, на дискке кіріп кету керек. Трудно поверить, что вот здесь пираты сидели и ждали. Мына жерде пираттар болған дей ма? Там қазынасы осы жерде болған ба? Осын тауып берсем, мені босатам деді ма жаңа? Қашып кетсем ба осы жерде уже теңізге мұхитқа жүзіп. Скольких пиратов тут сгноили? Так. Мына жерде пираттар болған. Енді ааа, енді терезен аштым. Прикиньте, қараңдар. Аха, тұр. Мынадан бүйтіп енді ташиш ананы, ой, топас. Мә, мені бұдай тен. Мына істей алмай тұр ғой. Мен шеш. Мен, жоқ, мына жерде бірдеңе жатыр ғой. Исма. Так, оқысаңдар, оқыңдар ал міне. Я думал, сейчас в тюрьмах плохо. Так. Ары қарай секіреміз. Секіреміз. Мына жерден тек мынау ғой жаңа. Ұстасайшы айналайын, ананы ұстасайшы енді. Ой, мынау. Дүкейген сайын жынды ма? Мынау дедім. Давай. Сучиш. Ладно, не буду врать. Это круто. Түрмеді қараңдар, әне. Ақырандар атып самай ма? Мәә, түрме көрінеді ке оның үстінен. Ара, қалай мені бір. Опасный, опасный. Башина деген кәм. Биік башын екен. Ой, кереметей. Мінді ма өйтір, о? Да, это прямо номер люкс. Мына жерде сандар жасырылған. С чего начать? Бір атақты қарақшын ұстаған болып тұр осы жерде, мына камераға ешкім қаша алмайтындай болып. И какой же смысл в этих закорючках? Солнце и луна. Күнмен? Ааа... Ай, дейді ол. Стоп. Что-то подобное было в письме. Хм, похоже на часть символа. Угу. Вот и вторая часть. Ну-ка. Вот так лучше. Наверное. Тут знаки зодиака. Это стрелец, а это скорпион. Угу. Енді? Мынақта код жасау керек. Йо-нора. Нет, не тот. Так. Мына жерде де не бар ғой, да? Масқара. Так, күн мен айды қозғау керек қой. Күн мен ай.
А, екеуін қоссаң күн мен ай қозғалады деді. Мен сонда логикалық ойым ба, сонда қалай? Письмоны тағы да қарап жүрейік. Бірінші былай жоғары қарай, сосын W сияқты бір әріп болу керек те. Так, ойбе, артқа шығып отырмын ғой. Так, жоғары қарай, бүйтіп білген найзаның жебесі сияқты. И, а, не, ой, найза деп пе, садақтың жебесі сияқты. Сосын былай M или W деген әріпке ұқсайды екен. Жақсы. MW деген әріпке ұқсайды. А, мына жерде қараңдар. Төбеде де сызып салған таңбаларды. Ну, ғасырлар ма, кілең бірдеңелер ғой, ана суреттер жоқ қой мына жерде. Кілең цифрлар ма, сызып салған қараңдар. А, мынандай, а, мынаны шығару үшін дейді міне. X. X деген шықсын дей ма? Мә, логика мынау қараңдар. Міне, міне, X деген. Римская цифра 10. Жасамады ма? А, мынау әр жатты, әр түрлі көрініп тұр ғой деймін, қараңдар. X, и мына біреу ғой бізге. X 12, 12, 12, X 12 деген керек бізге. X 12, 10, 11-ші не ма сонда? 11 деген қайда? X 12, X 1, X, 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 X 2 дегендер тұр ғой жерде. Ана жақта X 1. Хм, бас айналдырды ғой. X 1, X, X, X. X 1, X 1 міне тұр достар. А, жоқ, V ғой мынау. 4 деген сандар ғой, типа, мынау 5 деген ба. А, міне С деп тұр ғой. Знак Скорпиона и римская цифра 2. А, өзі көрсетіп тұр ма, жоқ? Римский цифр 2 дейді. А, міне, 2 мынау ғой. Римская цифра 2. Істемейді ғой? А, мына жерді көрейік онда. Қараңда. Стрелец. Римская десятка. Десятка. X деген әріп керек бізге. Мә, копия де, қараңдар. Так, X деген әріп қайда? Бұл жерде X 10 деген. X деген міне тұр. Міне, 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 төменде, төменде, ей, төменде, ей, төменде. Мынау көрсетпей тұр ғой, алмай тұр, істемей тұр ғой, болды деген сөз ба? Ой, міне. Или осы жерде де бар ма X деген? Жоқ қой мына жерде. Не болып кетті мынау? X деген жаңа шығып қойдым, содан кейін шығылмай тұр, қараңдар. Мә, істей берейікші өтіріктен. Бәрін басып тастайын ба? Мәші басты айналдырып, не істеп жүрмін? Мә. Бәрін басып тастайын ба? Рет-ретімен басып үйремеске, мына стенаны бәрін басып тастадым ба? Шоқи жіберемін бәрін. Ол болмаса онда мынау бірдеңесі бар шығар өзінің, мынау или нақ бітті де. О, осы төрмен или мына жердегі стена болып тұр ғой. Есік ашылу керек достар, ана жердегі есептеу керек те, анау мынау деп есімі қарамай ақ қой, басы айналады. Одан да манадан бері келгеннен кейін сразу есіп тастау керек. О, міне. А, жоқ, давай, давай, давай. Север, север, кәз. Осын біреу ғой, кәз. Озғай бершіш. Мынау шығар, осы шетте тұрған тас. Бұл емес па? Я письмо қарамай қой, онда төрде болып тұр ғой міне. Мынау тас шығар. Аха, мына астыңғы шығар, астыңғы. Ой, үсті емес, асты. Кәз, кәз, міне, табылады. Осы жерде ғой, явно ғой. Басты қатырып ол. Письмоны қарамай ақ қой. Осылар бұрай бер. Міне, мынау жарқырап тұр екен астыңғы тас. О, міне қара. Неге шықмадым десе, жаңадан бері қара. Басқаша болып білініп тұр ғой. Тапты ғой, кілт бар үшін бір де тісте болмас. Енді бұны қайда қоямыз? Дигна фактис рекипимос. Бірден тығып болған көріндер ма? Больше ничего. Алтын ба бірдеңе? Назад дейді?
Миси, если кашет ты жму, а бесе? Давай, давай, давай. Ой, мне надо есть кто. А шат не чхарды в жюрсем? Смотреть под ноги. Су, умей кем брахтуса. Балчат кыздани, корни один чисто. Так, на жиге былай тастап. Кыйын екен түсу. Так, былай. А, былай екен, қараңды. Что теперь? Секір. Неге секірмедім мен жаңа, секірдім ол. Чөта қиын. Так. Что теперь? А, тюбики кем варат, спюгрик. Ой, спюгрик, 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 трель, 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 са-са-са-са-са-са-са-са-са. Ху-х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 у. Эй, не деген ойын мұна, одна из нас сан халадау мұна, одна из нас айту зомбилермен атсасын бірдене. И вниз. Мұнау не өккет, ассасин өккет, тонау құрсын. Теперь. Давай. Давай. Сюда салбарын кашиш. Ой, мана, мана жерге. Давай. Сташиш енді. Ой, құрсын мана, неге ұстамайды? Түмедім мен, жынды топас. Мак. Нең бар? Жи, дала мен түсе берек шықырсын, дейсі сөтін етіп құжа. Ну. Что теперь? Давай. Ой, на стену да бір. Сташ на стену хотя бы, о? Ара, на жерде де стена бар. Зырған аппарат, может, түсу керек пекен, а? А, солай болып тұрға, бәсе, ана, атак қолай секір алмайсың бұл жерден. Теперь. Олай жабысып кетшеш. Или кюді басатын бірдеңе бар ма, тағы лақтыр жүретін. Мен түсін бөдім на жерден. Тіпті қиын екен на жер. Мәс ағам бінес. Қиын, қиын, қиын. Біз төмерек көз пұмыш өз әс дейді, е? Что теперь? Лай, мені өгірігі өз жалып. Аға. Аға. Давай. Ұстақ қалдығын өтіріп. Ой, сау болшы, сау болшы, сау болшы, сау болшы. Мұнан ұстау, ола деген ол? Болды, болды, мәнем. Айте өр бірдеңе қалдыға. Ұстап, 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 ұстап. Яқы зырғанаймыз ең. Ай-ай-ай-ай-ай-ай. Сол жерден бастай ма тағы? А жоқ, нормаль. Тихо. Еще раз. Еще раз? Сөйіні өзі қиын екен ұстарынау. Қалпы жақсы ойын ба, маған білмеймін, басында күшті негізі, бірақ мұнандай бір жүріп-жүретіндер ұнамай қалды. Сегір. Мұндай көп екен да, мұндай жүрмелеп жүрім көріп. Сташы жүйінде, неге ұстамайды, но? Секірдім бұл мен. Mm-hmm.
Так. Ладно, еще раз. Стомить, ну, стомить, пасха. Пасха, что вот трудно жить туда. Мана загана пар пустатку. Так, если мы заявились, нормально? Тихо. Еще не тупить-то, но... Я харам на жахт курсит трубзги. Еще раз ведь на жереме сегодня что-то. А, на жереме сусса. На жереме был мать, на жереме сикрал мэймс. Тебе басхаша сикру грек под трубу. Ой, ляну грек, то сундай баспен. Хара, на жереме бейтип трамс. Зажахтан килдик. На жереме сикрсик, первый флеймс. На жереме клап паратып. Бірдің істеу керек нейді болса. Мұны ағашқа не жапсық қолмайды? Келіп ағаштың үсті мүні банаға зекірсе күшті олады дедді. Тиха, тиха, тиха деп мұна жерде. Еші раз деп қайта-қайта қара. Не істеп тұр? Оны ескі жапсы көрек қо бізге не деген мен енді. Бұрау мен қалай жапсатын? А, может, ана ғашқа түсуіміз керек шар, кеттік ау көрек. Ой, сөйтіп жапсат екен ол. Болды, уф, сұқтыға бейді. Құрсын, тиха, тиха, тиха. Давай, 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 давай. Бір меге барамыз бейді тағы. Я с вами. Долю захотел. Неге? Бейдеді жынды? Сикірмей? Сөйті сөйші, қорқпай. Так, анау мені күтіп жүр дейді жаңа. Опа, мұнай қарай сикіреміз, қараңдар. Күйді дайындаймыз. Эй, жынды жібер жібергені сынау. Ай, қатырат, ай, қатырат. Так, ештен кетпесті. Ештен кетпесті. Кеттік. Тағы да керемет болды, не де болса қара. Опа. О. Хорош. Так, ананың несіне әкеліп жүрек екеміз ғой бізде, сол долиясы ма сонда. Боса там деді ма сосын. Айдет жаңаны. А, мұнада мінді жеш тағы. Ой, бейшарай, бір ассасин болыпсың ғой сен. Сен ойнау, ассасинді ойнай қойған жақсы ғой. Жүрсің қараш, на. Бәрі сюжеттер жақсы екен маған ұнады. Аха. Анаған бару үшін қараңдар қалай. Қиналып жүріп қой біз. А, түрме. Мүкнішіне кіреміз бе? Ой, түстік ау. Добрался. Как успехи? Қалай. Дрейк? Ну что? Там было пусто. Если где и спрятана подсказка, я ее не нашел. Уверен. Ты хорошо поискал? Наверное, я упустил что-то в письме. Вдруг имелась в виду другая башня, которой нет давно. Ну да. А может, чертежи какие остались? Схемы построек? Может быть. Есть какой-то архив. Алдап тұрдысы. Тогда поищи там, вдруг чего накопаешь. Да таптық қоңыз. А я поговорю с Сэмом, он эксперт по Эвери. Может быть, он во всем этом разберется. Ладно, я залезу в архив. Да. Повернись. Ага. Отпор трин. Ой, налар так тромин. Улай черта. Когда с ним поговоришь, свяжись со мной. Хорошо. Ринга, если еще раз полетишь в драку, загремишь в карцер. Ани? Какая экспрессия. Ну, я актер получше. Имя как я не видел, Турма. Я много да, раз ты жру. Турмеди. Сэм, бэк, а мэну. Lo siento, chicos. Tengo que irme. Claro, te vas cuando estás ganando.
Сейчас келем дейді, испанша үйрен олған. Господи, ну у тебя и видок, ты живой? Ну, издержки производства. А, осы екеуі кем ғой басында жа түрмеден қашық келеткен, байқадыңдар ма? Ты был прав. Походу, түрмеден или бірдеңеден қашық келеттір ғой осы екеуі, қайықпен. Ну, только не начинай. Енді басталды, достар, ойын деген, міне. Ты и я. А богатенький ублюдок просто упал на хвост. Енді түсіндім. Сколько мы пытались сюда влезть? У нас были зацепки. Да не было. Вот по нулям. Будем честны, без Рейфа и Варгаса мы б сюда не попали. Да, кстати, о Варгасе. Есть проблема. Какая проблема? Он пустил тебя в башню? Да, да, пустил. Mm-hmm. Но сперва письмо прочел. Алар тюрьмені ішінде бірдеңе ұйымдастырып жүр ғой. И что он теперь хочет? Ну, конечно, в долю. Черт. Рейф, если кто-то еще об этом узнает... С Варгасом я вопрос решу, не парьтесь. Сейчас давайте обсудим более важные вещи. Ладно, пойдем только куда-нибудь, где потише. Сейчас Серега говорит, басқа бір шаруан ұйымдастырайық дейді. Короче, достар, осымен видеоны аяқтайық. Егер ұнаса, давайте лайктарын басыңдар. Керемет ойын ба, комментария жазып кетіңдер. Ар жағын жақсы ма, жақсы емес пе, онда жазып кетіңдер. До конца ойна дейтіндер, до конца ойна деңіздер. Ал аман сау болыңыздар. Давайте.